Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel, yapımı kolay bir model başlayacağız. Kullanacağım ip bebe yünü. Şöyle 100 gram 250 metre uzunluğu olan bir ip. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel, kolay, gösterişli bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İlmekleri çıkardıktan sonra bir sıra ters ördüm. Örgümün ön yüzüne geçmek için. Bir sıra zemin hazırladım. Lastik yapmayacağım için yaptım bu işlemi. İlmek sayısına gelince bu modelde 4 ve 4'ün katları artı 3. Şöyle her model 4 ilmekten oluşuyor. En sonuna da 3 ilmek ekliyoruz. Modelimizi kurmaya başlayalım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. 1 ilmek düz. 3 ilmek ters. Kenarlarda 2 ters, aralarda 3 tersimiz olacak. 3 tersten sonra 1 düz. Yine 3 ters. Şöyle 1 düz ilmek. Sıra sonunda 2 ters ilmek. Daha sonra kenar ilmeğimi düz ördüm. Bakın şöyle birinci sırayı tamamladık. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters, yani ters olan ilmeklerimi yine ters ördüm. Düz ilmeğe gelince buradan 3 ilmek çıkartacağız. Bir kez düz ördüm. Bir artırma yaptım. Bir kez daha ördüm aynı ilmeği, bakın. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 1 2 3. Devamında 3 ilmek ters. Düz ilmeğe gelince 3 ilmek çıkartıyoruz. Bir kez düz ördüm. Bir artırma yaptım. Bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum burada. 3 ilmek ters. Düz ilmeğe gelince bir kez düz ördüm. Bir artırma yaptım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Daha sonra 2 ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra şöyle 2 düz, şu üçlü gruba gelince ipi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonrakini ters ördüm, yani ortadakini ters ördüm. Diğerini yine örmeden aldım. Sağındakini solundakini örmeden alıyoruz. Ortadakini ters örüyoruz. 3 ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonrakini ters ördüm. Tekrar ipi kendimden tarafa aldım. Yani 3. ilmeğimi de yine örmeden aldım. Şu üçlü gruptaki. 3 ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım.
Ortadakini ters ördüm. Bir sonrakini yine örmeden aldım. İp kendimden tarafta. Devamında 1, 2 ilmek düz. Daha sonra kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. 4. sırayı tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek ördüm. Bakın, bir ters ilmek. Sıradaki ters ilmeğimle bu bir sonraki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın şu şekilde ikinci ilmeğimi öne aldım. Bunun ikisini bir örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Yani sağa doğru kestim bu iki ilmeği. Bir düz ilmek ördüm. Sıradaki ilmekle bir sonraki ters olan ilmeğimi ikisini bir düz örerek sola doğru kestim. O artırma işlemlerimizi burada tekrar kestik. Eski sayısına getirdik. Bir ters ilmek. Sıradaki iki ilmeğimizi sağa doğru keseceğiz. Ben önce şöyle yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra iki ilmeğimi aldım ve sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kestim. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İki ilmeği bir alarak sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Diğer ikisini bir toplayarak sola doğru kestim. Daha sonra bir ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, 3 ters. Yani düzleri düz, tersleri ters örerek devam ediyoruz. Son sıramız. Modeli bir kez kurmuş olduk. Model hep bu 6 sıranın tekrarından oluşacak. Güzel ve kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlar bile bunu kolaylıkla yapabilirler. Evet, kenar ilmeğimi de düz ördüm. 6. sırayı tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters örerek sıramı tamamlamış oldum. Evet, model ilerledikçe kendini gösterecek. Şu anda pek belli olmuyor. İsterseniz bir kez daha kuralım. Şurada 1. sırada ne yaptıysam aynısını yaparak devam ediyoruz. Modelin 1. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra kenarda 2 tersti. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek, bir düz ilmek. Bakın şöyle. Aralarda 3 ters ilmek. Şöyle. Şu ortadaki ilmeğimiz düz. Düz ördüm. 3 ters. 1 düz. Sıra sonunda 2 ters ilmek, daha sonra kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. 2. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Bakın 2 düz, 1 ters, 3 düz, 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek ördüm. Düz ilmeğe gelince bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Bir kez ördüm, bir artırdım, bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 1 2 3 ilmek ters ördüm. Sıradaki düz ilmeğe gelince bir kez ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar aynı ilmeği ördüm.
Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz, şu üçlü ilmeğe gelince birinci ilmeği ipi kendimden tarafa aldım, örmeden aldım. İkinci ilmeği ters ördüm, üçüncü ilmeği yine örmeden aldım. Aradaki 3 ilmeğimizi düz örelim. Tekrar bu üçlü ilmeğe gelince ipi kendimden tarafa aldım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. İp kendimden tarafta. Daha sonra 3 ilmek düz. Sıra sonunda 2 düz ilmek, bir de kenar ilmeğini düz ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters, sıradaki bu ters olan ilmekle şu ilmeğimi örmeden aldığım ilmeği yer değiştiriyorum. Daha sonra sağa doğru keseceğim bu 2 ilmeği. Sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmek ve devamındaki, yani arkasındaki ters ilmeği, ikisini bir aldım. Sola doğru kestim. Bir ilmek ters. 2 ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bakın. Daha sonra ikisini bir alarak sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeği ikisini bir toplayarak sola doğru kestim. Bir ilmek ters. Yine bu sıradaki 2 ilmeğimizi sağa doğru keselim. Bir ilmek düz, sıradaki 2 ilmeğimizi sola doğru kestim. Sıra sonunda bir ters ilmek, daha sonra kenar ilmeği. 6. sıra arka yüzündeyim, son sıramız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada düzleri düz, tersleri ters örelim. Evet, modeli 2 kez kurduk. Bakın şöyle. Bir parçada daha önce hazırladım. Aynı iple, aynı kalınlıkta şiş kullandım. Şöyle örnek olarak bir parça hazırladım size. Bunu da lastiksiz yaptım ama isterseniz lastik üzerine de kurabilirsiniz bu modeli. Şöyle modelin arka yüzü. Yakadan başlama örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Şöyle bir görüntü elde edersiniz. Model oldukça güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir model. Bakın şöyle lastik gibi görüntüsü olan kabarık kabarık bir model. Bu modeli her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter, bebek battaniyesi, atkı, bere, patik, çorap, hepsinde kullanabileceğiniz güzel, yapımı kolay modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.